Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha Hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt he lennak kha zeitik tal pal ṭhan te hnga maw? Dawtmi nu le pa u le nau hna, Hakha net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tualchung thawng ka rak chim lai. Senior General Min Aung Hlaing nih Chin mino hna cinthlak le kutzung thiamnak lei sianginn kai dingin thazaang peknak. Chin ramkulh Hakha khua ah a rak tlawngmi Senior General Min Aung Hlaing nih Chin mino dihlak cinthlaknak le kutzung thiamnak lei sianginn hi i hmaithlak i a si khawh chungin nu le pa nih cawnter dingin thazaang peknak a ngei. Senior General Min Aung Hlaing nih Chin ramkulh hi hmun tam deuh ahcun cinthlaknak caah a hmun a rem lawng si loin vawlei zong a ṭha fawn. Cun cinthlaknak lei lawngah si loin nan mino hna nih kutzung thiamnak lei ah hin atu nakin ṭhangcho deuh hnga seh ti hi keimah leikap nih cun kan duhpiak hna. Cun Chinram hi fimthiamnak lei ah siseh, a dangdang zongah ṭhancho ning a hnuar ngaimi ram a si i, cozah rianṭuan hna zong nih biatak deuh le lungtak tein rian nan ṭuanpi hna zong a herh. Atu nakin nan ṭhancho khawh nakhnga caah khuami siseh, cozah rianṭuan siseh lungrual tein ṭan nan lak deuh a hau tiah Hakha mizapi he tonbiaruahnak hmun ah a chim. Senior General Min Aung Hlaing atutan Chinram a rak tlawn hi a vui thumnak a si. Tutan a rak tlawn ah Hakha khuami hna nih Hakha University sianginn kulh chung chapel saknak ding ca le AA le cozah ralkap kahdohnak ruangah Palawa peng harnak a tongmi hna caah bawmhnak zong an hal tiah kan theih. Ralkap telnak nawl ṭhumh ding telh in a biapimi phunghram caang 12 Hluttaw ah an sung. NLD nih 2008 phunghram remh ding a hran a chuahpimi ah ralkap telnak nawl ṭhumh ding telh in a biapimi phunghram caang 12 cu zatuak 75 leng thimfung an hmuh lo caah Hluttaw ah an sung. Hluttaw ah thimfung thlaknak nawl a ngeimi 654 chungah minung 633 lawng an kai i minung 21 meeting an kai lo. 2008 phunghram caang 436 bantukin palai zatuak 75 leng minung 491 thimfung thlak lawngah remh khawh a si. Hi phunghram ralkap i telnak nawl ṭhumh ding kong hi NLD nih an chuahpi i tlangcung party nih an dirpi nain thimfung an thlak tikah zatuak 491 an hmuh lo caah cuhlan zatuak 25 ning in an fehter ṭhan tiah RFA nih a langhter. Palawa peng 2019 2020 cacawn kum tanghra caampuai ah sangngakchia minung 500 deng nih caampuai an phi lo. Ramchung ral a thawhnak Chinram thlanglei Palawa peng ah tanghra caampuai cu 2020 March ni 11 in an thawk cang nain sangngakchia minung 475 phit lo in an um tiah kan theih. Sianghleiruun an kai khawhnak ding caah tanghra caampuai a phimi cu Myanmar ram pumpi huap in March ni 11 in an thawk cang i cacheknak zung hmun nga an chiahmi Palawa peng ah caampuai phit ding in minung 2690 nih min an pek nain minung 2215 lawng nih an phit tiah Palawa peng fimcawnnak zung in kan theih. Hi kong he pehtlai in Palawa peng fimcawnnak zung lutlai Salai Aung Min nih atu bantuk in min an i pe ko nain phit loin an um hi kanmah leikap kan ruah ning in cun AA le cozah ralkap kahdohnak an ṭih caah a si lai. A tam deuh cu a leng phi ding in min a pemi an si. Cun lamsul lei ah harnak kan tong lai ti an phang i a si lai. Palawa khuachung Basic Education High School Number 1 cacheknak zung hmun hnihnak ah minung 200 leng phit loin an um tiah The Hakha Post ah a chim. Chin ramkulh chungah tanghra caampuai phi dingin minung 14,177 lakah minung 12,374 nih an phit i minung 1,083 phit loin an um tiah kan theih. Dawtmi nulepa ulenau hna, tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Aa hlawn ka si.